Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Para habaib, para alim ulama, para pejabat pemerintah, tetuha masyarakat, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita sama-sama merasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat Allah yang selalu hadir dan menyertai hidup kita. Hingga buktinya pada malam hari ini kita dikumpulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis ini, di tempat yang mulia ini, dengan niat yang sama menghadiri acara haul dan menimba ilmu agama. Salawat dan salam kembali kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan salawat dan salam selalu ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kepada keluarga sidin, sahabat, tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah telah berfirman di dalam Al-Quranul Karim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ay liya'rifuni bil ibadah. Tidak Kujadikan jin dan manusia, melainkan hikmatnya mereka disuruh beribadat untuk mencapai makrifat dan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan dua mutiara, yaitu ilmu dan ibadat, para nabi diutus, para rasul diutus, kitab-kitab diturunkan. Semua demi ilmu dan ibadah. Bahkan pekerjaan kita seharusnya siang dan malam adalah diisi dengan mencari ilmu dan menggawi ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu, amal, dua bigi, tapi ngalih banar mendapatakannya. Mutiara yang sangat larang dan berharga. Ilmu, amal. Mudah diucapkan, bahkan mudah dicita-citakan. Tapi untuk mendapatakannya kada berataan urang nang kawa. Kita disuruh berataan, lalakian kah, bebinian kah, wadam kah, sama, supaya menuntut ilmu agama. Nang lalakiannya disuruh, nang bebiniannya disuruh, wadamnya disuruh jua. Itu aja, itu aja. Kada berataan nang mahagai ilmu, nang mengejar ilmu. Bahkan sampai ka mati-mati hakun menggaduh bungul. Rukun wudu kada tahu, rukun sembahyang kada tahu. Jangankan nang kaya itu, ajan aja tapuntal-puntal. Sampai ka mati hakun banar manggaduh bungul. Sampai pulang anaknya sendiri diwarisakannya bungul. Buktinya urang betakun, "Sudahkah abah nyawa dimandii?" "Sudah," jinya. Mati abahnya. "Kayapa nyawa memandii?" "Ulun kucak-kucak ya." Di bak mandi. Tuntung dipuntalnya lawan hambal. Andak ai di muka. Kasiannya bungul lah. Mencarii lawan sajadah. Nak sembayang mayit nah. Kasian. Anu, iingatan urang sembahyang di langgar tu basajadah. Iingatan urang sembahyang di masigit tu basajadah. Jadi pikirannya bila sembahyang basajadah. Maampar kasian sajadah si bungul ni nih. Bukti abahnya sudah bungul, mawarisakan pulang lawan anaknya bungul. Jadi bungulun ala bungulin fahuwa tambukun. Kada barataan nang mahaga lawan ilmu, kada. Bahkan di zaman sekarang, urang tu gugup mahaga ilmu, takutan. Aneh jua. Padahal ilmu tu maigut kada, menyakiti kada. Tapi ada sudah nang takutan kada wani. Bapa unda sekolah di pesantren tu kena makan napa unda? Han. Takutan. Bapa unda mahagai ilmu, makan napa unda kena? Makan nasi jua ai. Kayanya makan batu pang. Sampai kaya itu tuh loconya lah. Utak manusia takutan, kada wani mahaga ilmu. Bahkan bapaling haluan, bahimat mahaga sugih. Bahkan bacita-cita handak lebih sugih daripada urang. Isukan turun sudah bagawi. Bulik kalau urang bahari jam 5, jam 4 ka rumah sudah. Menjingok lawan bini, menjingok lawan anak. Sambil bacacari anak jam 5. Di mana anak unda neh bararamian bamamainan sambil mencarii ayam. Handak membulikakan tadi pang ka rumah. Wayahini orang bacari dunia sampai tangah malam. Urang bahari kas jam 5 ampih. Mbah tu pang magrib bakumpul bini lawan anak. Mbah tu pang isya bakumpul bini lawan anak. Buktinya hidup ai. Nang jam 5 ampih nah. Hidup, buktinya ni nang tuha-tuha hadir ni nah. Bakas bahari anum. Hidup aja. Parutnya pang kada balain jua lawan urang bahari. Kalu pang parut urang wahini tagonol sadikit, parut urang bahari takempes, kada jua, sama aja. Bahkan pinanya gonol-gonol urang bahari pada wahini. Panjang-panjang awak urang bahari, urang wahini halus, parut halus-halus jua. Makan gin tunggal suapan. Mulai bahari ai leh. Yang dikejar handak lebih sugih. Jadi imbah melihat ada urang pulang di sebelah rumah nukar mobil, tasugih pada sorang, haga pulang dunia. Supaya kawa menyaingi nang di sebelah nih. Lebih sugih lagi dari sebelah, cari pulang dunia. Dapat duit tukar mobil tesugih pada nang sebelah. Nang sugih sebelah pulang terasa kalah, cari pulang duit, nukar pulang mobil, taharat pada sebelah. Kahahabisannya bingung, maandak mobil di mana? Halaman halus, nukar mobil tiap minggu. Ya nang maandak di atas atap hujungnya ta. Pokoknya handak tesugih pada urang. Ada lagi nang kemudian bepindah lagi, benaik levelnya, handak temewah pada urang. Itu pang dah pikirannya. Bila melihat urang bisi galang sebuting, inya harus dua. Bisa urang melihat dua, inya harus tiga. Bila urang sampai ke siku, inya harus ka katiak. Wah, pokoknya harus kaya itu pang. Harus temewah pada urang. Bila urang ada bisi jam 10 juta, inya harus bisi 20 juta. Bila urang 20 juta, inya 30 juta. Bilanya urang bisi 50 juta, inya 60 juta. Ya saking kalalarangannya jam, bingung mamicik. Ini kayapa picikannya nih ya? Han, sugih tapi bungul. Sampai HP 250 juta bisi. Kada gegampangan. Bila menelepon, hingga bunyinya, "Telepon yang Anda tuju sedang selingkuh." Oh, iya. Akhirnya apa? Nang handak lebih sugih lawan handak lebih mewah pernahlah berhasil? Kada. Karena imbah kita sugih, ada pulang nang tesugih pada kita. Imbah kita mewah, ada nang temewah pada kita. Apalagi dunia wahini paling gancang 3 bulan merek beubah. Lapah manggiring, duit habis, merek timbul. Nukar HP hanyar, habis duit, datang pulang merek hanyar, ya nang taungut di bawah pohon jambu tuh. Kayapa handak nukar merek hanyar pulang, maka duit habis. Inilah penyebab kenapa kita berataan jadi berpaling arah. Hubbud dunya. Handak tasugih pada urang. Handak tamewah pada urang. Handak tacanggih pada urang. Ya nang siang malam nih kujuk-kujuk mencari dunia aja. Pokoknya handak tasugih, handak tamewah, handak tacanggih. Padahal harusnya mencari dunia ni asal cukup. Kada usah tasugih, kada usah tamewah, kada usah tacanggih. Nang penting cukup. Sagan parut cukup. Berapa ada makan. Kada mungkin kalau sakawah. Parut nang halus kucilak nang ini. Kada mungkin sakawah. Banyu paling gancang misalnya dua cangkir, kada mungkin kalau sederum sehari. Kada banyak mahaga dunia. Rumah pulang, misalnya mun sagan majelis kada, sagan besaruan kada, sagan guring aja. Paling 4 kali 4 gin gonol. Mbah, baundangan majelis kada suah, bahaul kada suah jua, baacara kada suah jua, sagan guring aja 4 kali 4 gin. Nya guring tu di mata jua, kada di kamar jua. Bahihimat menggonoli rumah, bamajlis kada, baacara kada, rumah nang kaya masigit. Ya nang bila tangah malam jam 2 handak bakamih, minta ganii. Takutan kajajauhan WC. Asal cukup. Yang penting cukup. Nah, saat cukup yang kita kejar, insya Allah banyak waktu untuk menuntut ilmu. Perjalanan menuntut ilmu ada nang 30 tahun, ada nang 40 tahun. Tu gin kasian kada sing dapatan. Tu nang 40 tahun, tu nang 30, tu nang 10. Ya Allah, belajar tajwid aja Maniga tahun wajah karas, wajah karas. 3 tahun dah belajar tajwid. Guru ni sampai, ya Allah, unda kah nang ketulahan, nyawa kah nang ketulahan, jar guru. Bingung guru. Apa 3 tahun dilajari tajwid? Wa dzakarasma rabbihi fashalla. Oh, jar. Kada kawa kasihan. Itu 3 tahun belum tentu dapat. Belum tentu bisa. Hah? Kada mudah. Kalu pang nyaman kada. Belum lagi keadaan, lingkungan, belum lagi kepintaran, kemampuan. Banyak nang harus dilalui demi mendapatkan ilmu agama. Barataan kita diwajibakan mahaga ilmu. Harus sugih lawan ilmu. Tanyaman jua pang beilmu lawan bungul. Jauh nyaman beilmu pada bungul. Logikanya ja rancak kuutarakan di majelis, bungul tu jaku kada bagus. Sampai urang bungul gin disambat bungul menyangit. Saking kada bagusnya bungul tuh. Urang ni bungul, sambat ja, "Eh bungul, apa bungul?" jar. Nah, sangit, saking jahatnya bungul tuh lah, nang bungul tuh sambat ja bungul, singgung. Itu saking jahatnya bungul. Nah, saking bagusnya alim, nang kada tuan guru tuh, "Eh guru," jar, "hanyar aja katahu," jar. Nah. Saking bagusnya tuh alim. Maka dari karena itu, mari semua kita, terutama Banjarmasin, Kalimantan Selatan, hagai ilmu. Karena apa? Mun bailmu nyaman umpat ulangan, nyaman kawa menjawab masalah. Hari-hari kita dapat masalah, tapi ada jawabannya. Kenapa? Ilmunya ada. Amun ilmunya ada, masalah kawa dijawab. Amun ilmunya kadada, umpat ulangan. Menangis iya, jawaban dada. Datang bala dalam hidup, kada kawa jawab. Kenapa jadi kada kawa jawab? Ilmunya dada. Suruh urang jadi imam, alasan macam-macam. Gigi lah kadada. Umur lah tuha. Kada tapi peingatan lagi sorang lawan ayat nah, jar nang lain aja jadi imam. Han, ini soal nih. Urang mohon, "Pian tetuha pada kami, tolong imamiakan." Nang lain ha di sini. Kanapa kahi? Aku gigi kadada. Apa hubungannya gigi lawan suara? Aku jar sidin kada tapi paingatan, bacatur bisa ai. Bacatur harat aja. Mbah sudah anu qul ya ayyuhal kafirun kada bisa, bingung jua. Han, soal nih, soal. Ayo. Mun kadada ilmunya, ya bingung. Ratakan sap jar sidin. Mauk sudah sidin disuruh tarus. Sajadah nang pengkor bujurakan jar sidin. HP barataan buangi jar sidin. Mauk sudah sidin jadi imam. Disuruh tarus. Urang bungul disuruh. Usalli fardal maghrib salasa rakaatin jar sidin. Allahu Akbar. Nah. Baca sidin Fatihah, ngaran urang bungul. Bismillahirrahmanirrahim, jar sidin. Alhamdulillahirabbil alamin, jar sidin. Makmumnya bungul jua. Bagus mana kai baca Fatihah. Oh, iya. Nya bungul sakampungan nih mah, bah. Waladdallin, jar sidin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim, jar sidin. Yasin, takajut makmum berataan. Uma kai, sadang kai magrib Yasin, babila tuntungnya. Allahu Akbar, jar sidin. Mangajuti banar aja. Kiraan satuntungnya, saalinya awal surah Yasin aja. Rukuk ai lagi sidin, bungul ja makmum. Unda makam sudah manggatar lintut. Bungul. Nah, jadi kada berataan nang menuntut ilmu bisa. Tapi kita tetap disuruh menuntut ilmu dan terus menuntut ilmu. Kada masalah dapat kada dapat, tapi menuntut. Berataan laki-laki perempuan. Kemudian timbullah ulama-ulama yang memiliki ilmu-ilmu agama. Zaman sekarang yang menuntut ilmu ja dikit, apalagi nang jadi ulama. Nang menuntut aja toh dikit anai. Apalagi nang jadi ulama. Dan kita tergoda dengan sesuatu yang lain, handak bertambah sugih, handak bertambah mewah, handak bertambah canggih, dan lain sebagainya. Maka bila sudah agama, orang-orang Islam kada mau lagi menuntut ilmu, satu, kada mau lagi berpikir menjadi ulama, kehancuran Islam sepertinya di ambang pintu. Nang manahaniakan kadada lagi. Coba pikirakan, bungul berataan, ayo pikirakan ikam. Bungul. Bungul. Nyamanlah didangar. Bungul. Bungul berataan. Penjaga gawang nih bungul. Sebelum urang memasukakan, inya bedahulu menendang ke dalam, kan bungul. Maka dari karena itu, benteng kita pertama, tuntut ilmu. Terus, kalau bisa, di kampung-kampung ada ulama, ada majelis yang benar-benar ulama. Yang ulama itu berguru dengan ulama. Yang guru tadi berguru lagi dengan ulama. Terus sampai kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad. Jangan sampai kita kekurangan ulama atau kehabisan. Kena masukan bubuhan nang menyamar. Inya datang, urang ni menuntut ilmu kada suah. Urang ni beguru lawan seorang guru kada suah. Cuma datang begamis nih, bebulang jua, bisa melilit bulang. Harat pada nang bujuran alim. Banyak bisi hafalan ayat-ayat Quran, inya dihafalnya. Banyak bisi hafalan hadis, inya dihafalnya. Supaya di kampung itu dikiau urang guru. Padahal kada pernah sekolah agama, kada pernah berguru, kada pernah ini dan itu. Tapi jadi guru jua. Nah, ini nang berbahaya. Maka di kampung tu kebetulan kadada majlis nang kaya ini, mohca ai lagi. Tahulah mohca? Camoh. Masuk fatwa. Amun masih sembahyang menggonoli luang burit. Wah. Apa yu hubungannya sembahyang lawan luang burit? Dan banyak nang umpatan. Nang umpatan ini, umpatan kada sing sembahyangan. Malah nang kada sembahyang ni nang sampai. Nang sembahyang dianggapnya masih berjalan. Padahakannya mun masih sembahyang lagi bergerak beribadat tu di tangah jalan inya. Amunnya sudah kada sembahyang lagi tu sampai, bisa jua kada sing jalanan. Mengaku ulama, tapi bikin bingung masyarakat. Sembahyang kada wajib lagi. Ayo, lucu lah. Urang sebaharian sembahyang lima waktu, datang nang ini. Sembahyang kada wajib lagi. Pas ai nang pengoler. Uma tasalur bakat. Maka mintu pulang, ini guru nang bujur nah. Nah. Iya kah? Kelong nang datang. Kada boleh lagi ziarah kubur. Urang mati kada usah dielangi, nya kada kawa jua mahadapi. Mun logika bujur jua pang lah. Behelang ka kubur. Suah lah ikam manamui urang di kubur tu, duduk sidin. Mahadapi, mbah tu pulang makan jar sidin. Kikira mun ada tu ziarah lah, bangun nang di kubur, ikam tu kadanya ziarah, bukah iya. Kada usah ziarah, urang mati, urang tu sudah mati. Masuk akal ikam. Bujur nih. Ampihan ziarah. Ya nang kuburan kuitan tu tatinggi rumput pada nisan. Tatinggi rumput pada nisan. Kenapa? Kada dielangi lagi. 10 tahun hanyar ziarah. Asa iya asa lain kuburan kuitan. Ziarah ai, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Sakali diliati, cing cing cong cang. Mintu ngarannya. Maaf, taziarahi kuburan lain. 10 tahun kada mailangi. Untung jua nang ziarahi ni manusia. Coba jaka diziarahi kucing, napa habar? 10 tahun kada sing ziarahan ka kubur kuitan. Kikih, kikih lawan rumput. Asa iya batu nisan putih. Sakalinya patok tanah kan, dimapa? Sumbah no, Yasin tabaca, Tabarak, Waqiah, Tahlil, harat aja pang. Cuma sawat jua pang bapikir tan baca Yasin. Kanapa nisannya sautingannya? Kayaknya patok tanah kan. Kada sing ziarahan ka kubur kuitan ni mah. Karena ada gurunya, kada boleh lagi ziarah. Lalu ai kasing elangan. Nah, berusahalah untuk menjadi penuntut ilmu. Pokoknya orang menuntut ilmu itu diridhai oleh Allah. Semua iwak memintakan ampun. Ya Allah, ampuni si anu bin si anu yang menuntut ilmu itu, ya Allah. Semunyaan iwak. Ujar Nabi, semua benda memintakan ampun. Bahkan malaikat membentangkan sayapnya ridhan karena senang dengan menuntut ilmu. Kada gagampangan. Pegawai-pegawai Allah Ta'ala turunan untuk menghormati penuntut ilmu. Terus sampai menjadi ulama. Ulama yang punya guru, guru yang punya lagi guru, sampai kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu, walaupun jauh Rasulullah ke zamannya kita, kita punya bukti bahwa ilmu itu memang benar dari Rasulullah. Kenapa? Karena kita ngambil dari guru. Guru ngambil dari guru. Guru ngambil dari guru. Dari karena itu hadis Imam Bukhari sahih karena perawinya thiqah. Hadis Muslim sahih karena perawinya thiqah. Justru itu beguru hati-hati. Paitikan kada lawas timbul jadi guru. Maka guru tasawuf tuh bakas maitik dapat ilham di pahumaan jar. Dapat ilham nangapa? Bujur jua pang dapat ilham. Bininya batianan malahirakan ngaraninya anak Ilham, ya dapat ilham tadi. Kada kawa. Nang menuntut ilmu nini aja nah susah, lapah, uyuh, apalagi jadi guru. Nah, oleh karena itu iblis behimat supaya guru-guruan ni matian. Jadi nang timbul ni bubuhan bebungulan. Itu bujuran iblisnya bakahandak kaitu. Cuma pinanya, pinanya tuan guru, tapi mikirakan manyasatakan urang. Kan kesian. Ayo. Ini para habaib, para dzurriat Rasul dimusuhinya. Habib kadada. Sing ada nih Habib. Habib lah. Padahalnya kadada. Manusia sama. Sama ai behidung. Sama ai bemata. Innama ana basyarun mitslukum, tapi yuha ilayya. Rasulullah memang manusia, tapi bil mu'minin raufun rahim. Ngaran Tuhan Raufun, ngaran Tuhan Rahimun, dipuji Allah Nabi Muhammad dengan Raufun, dengan Rahimun. Kita disuruh pulang memuji Rasulullah dengan Raufun, dengan Rahimun. Tak takut kita dengan menuhankan Nabi Muhammad. Tak akan kita menuhankan Nabi Muhammad. Walaupun kalimat yang keluar sebagai pujian dari mulut kita, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin raufun ngaran Tuhan, rahimun ngaran Tuhan. Kita nggak takut menuhankan Rasulullah. Artinya kita nggak mungkin menuhankan Rasulullah. Walaupun kalimat yang keluar raufun rahimun. Lalu jangan tapi memuji urang kena jar kalau pina menuhanakan, kada ada nang menuhanakannya. Ini kalimat paling indah sudah, raufun rahimun. Siapa yang bilang? Allah. Siapa yang nyuruh membaca ayat itu? Allah. Bila bemaulid, laqad ja'akum dimulai di antaranya. Rasulun bil mu'minin. Rauf tu ngaran Tuhan nang 99 lah. Rahim tu ngaran Tuhan nang 99. Dipadahakan Nabi tu raufun oleh Allah, dipadahakan rahimun. Artinya kita nggak perlu takut memuji Rasul selama kita tahu batas. Rasulullah hamba dan bukan sebagai Tuhan. Sebutlah puji-pujian, sebutlah sanjungan kepada beliau sehabis-habis puji. Bahkan kalimat yang sudah bentuknya menyerupai asma Allah, raufun rahimun. Tapi kita punya batas. Nabi Muhammad makhluk, Allah adalah Tuhan yang disembah dengan sebenar. Kaya tadi bemaulid, nah, nyamannya pian ni napa dak mendangarakan aja nah. Nang membaca uyuh, nang menerbang lapah. Tapi kita hadir, nah, makan penggancangnya kena nek. Ngapa lagi nyamannya? Orang yang hadir di maulid semua berkah. Itu sudah kata-kata Ibnu Hajar dalam kitabnya. Wadainya beberkah, banyunya beberkah, bajunya beberkah, apanya beberkah, terbuat nih tuh. Mbah, pian ke sini nih meninggal nih tuh lah. Kalau tinggal di kulkas dulu nih, bawa ke sini. Mudahan kanakan kada paham. Artinya apa? Berkah. Karena sekali berselawat turun 10 rahmat. Apalagi berulang kali selawat, berapa kali rahmat turun? Nang nyata aja rahmat dulu, ketenangan, kedamaian, anehnya tuh lah. Di ranjang mewah yang harganya ratusan juta, kita kada kawa guring. Tapi di majelis ilmu, majelis maulid, kenapa teguring? Itu aneh jua. Itu di luar akal. Padahal betilam kada. Dahanu gin guguk, duduknya di bebatuan aja nah. Besandar di tiang listrik nang jabuk ka pulang. Teguring aja, teguring. Maka mengaruh. Di rumah, di ranjang mewah ratusan juta, nah tumbang tumbalik. Bukti rahmat turun. Kada usah ada dalilan kita. Mangaruh, maka bila tuntung bangun. Bangun model kaya apakah antara internetnya itu nah kada mengerti jua. Model pas banar. Asa kada karasaan guru ceramah jar, kada karasaan ai. Guring. Maka mari sama-sama kita orang Islam pertahankan agama Islam. Dengan apa? Jadikan kita ulama. Jadikan kita penuntut ilmu. Supaya jangan ada ilmu-ilmu luput, ilmu-ilmu salah masuk. Supaya jangan pedoman-pedoman nang salah masuk. Karena apa? Kita yang salah, bukan mereka yang salah. Kita yang kekurangan, bukan mereka yang bikin apa daur. Kita kada belajar ilmu dadangaran, ngalih ai dadangaran. Dadangaran ngarannya, Bib ai, ngalih ai. Hayya 'alas shalah. La hawa wala. Nya dadangaran. Ini urang la haula wala quwata. Nya ngaran dadangaran. La hawa wala. Kanapa? Aku dangar di langgar kaya itu jawabannya, jar. Han, ilmu dadangaran. Lalu masuk kaya la hawa wala. Ayo. Urang aqsal ghayat, inya asal gayat. Lain. Jauh banar lainnya. Tunjina min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad, wa tuballighuna biha aqsal. Inya nang ngaran dadangaran. Wa tuballighuna biha asal gayat. Jadi jar tuan rumah, tuan guru napa nitu menyinggung unda, jar. Unda menyembelih ayam babismillah kadanya asal gayat pang, jar, ha. Tasinggung, padahal tuan gurunya luput asal gayat. Urang aqsal ghayat, inya asal gayat. Tuan guru napa nitu, jar, menyinggung unda, bungul banar nitu, jar. Unda menyembelih ayam tadi babismillah, jar. Bagamat menyembelih kadanya asal gayat pang, bungul ai, jar. Tasinggung, tasinggung, tasinggung. Jadi sama tia bungul ngalih ai. Sama tia bungul. Nah, ini untuk dapat ilmu, untuk dapat jadi tuan guru susah. Dengan keadaan pulang sekedar kita mengganggu dan menggoda. Allah. Bacari dunia aja sudah sampai tangah malam kita. Dan ada nang seharian suntuk, semalaman suntuk. Sebelum subuh tulah tulak. Jam 12 malam hanyar bulik. Sampai bulik, "Mama," jar anak, "ada tamu, Ma ai," jar. Han, kada pinandu di abah. Apa tulak sebelum subuh, bulik jam 12 malam. Ayo, gonol anak. Mengetok lawang, tesungsung hari itu bulik, kada tahu jua. "Assalamualaikum." Mancap buka anak, "Mama, mama, ada tamu, Ma ai." Jadi jar nang uma, "Abah ikam bungul ai," jar. Saking apanya? Ngejar dunia. Ngejar dunia. Akhirnya ilmu mulai hilang dan mulai tenggelam. Akhirnya mun bungul sabarataan, nyaman ai lagi dibunguli sudah. Nya bungul. Nyaman banar urang bungul ni, nyaman dibunguli. Nyaman banar dibunguli. Digetel sedikit gin tekipai. Ya. Nah, oleh karena itu mari kita Banjarmasin berusaha untuk mensemarakkan majelis-majelis ilmu. Majelis-majelis ilmu yang penting sekarang ini adalah kitab-kitab ulama. Karena pangkat ulama tidak semudah yang kita dapatkan. Jangankan pangkat pengarang, pangkat ulama aja itu susah banget, apalagi jadi pengarang. Kita hargai kehebatan mereka. Kita hargai kebesaran mereka. Buka kitab-kitab agama. Dengan kitab kita belajar, kita ketemu Quran dan hadis. Dengan kitab kita belajar, kita ketemu kebenaran. Karena guru-guru yang mengarang kitab, mereka ahlinya Al-Quran, mereka ahlinya hadis. Nah, jadi mudah-mudahan, terutama di majelis ini bagus, bacakan kitab fikih kah, tauhid kah, akhlak kah, ada kitabnya nyaman. Yang penting nang jadi guru tu kitab. Nang jadi guru tu kitab. Kita pang nang maajar ni guru kada. Mbah pang murid. Jadi nang hadir murid, kita murid, nang jadi guru siapa? Kitab. Dalam kitab gin waktu pemulaan pengajian, qalal musannifu. Kada kita nang qultu, qala al musannifu. Telah berkata pengarang kitab. Berarti nang berceramah siapa? Kitab. Rasulullah pang menyampaikan hukum baapa? Bekitab jua. Siapa nang melajari? Jibril. Artinya nang menyampaikannya. Nah, sekarang zaman dahulu, dahulu banar, kada lawas jua pang. Bila ada masalah ditanyakan, Ulama menjawab dengan kalamnya ulama. Guru, bagaimana hukumnya, Guru? Begini-begini. Lalu jar ulama, telah berkata ulama ini dalam kitab Tuhfah, dalam kitab Nihayah, dalam kitab ini, dalam kitab ini. Ulama menjawab dengan kalamnya ulama. Kenapa? Menghargai ulama disuruh oleh Rasulullah. Menghargai guru disuruh oleh Rasulullah. Rasulullah bilang, "Itu guru kamu, hargai." Iya. Nah, lalu berkembang zaman. Tetapi ada lagi nang menjawab nih lawan kitab. Bingung jua. Bingung jua. Iya, aneh jua pang lah. Berapa rukun wudu? Anam. Kitabnya apa? Kitabnya nang madahakan rukun wudu tu anam. Jarang urang betakun kaya itu. Bahkan nang betakun ni menjebak ka pulang. Rukun wudu berapa? Enam. Hadisnya apa? Urang nang ditakunakan tu kitabnya siapa nang mengarang, mana kitabnya, itu nang bujur pertanyaan. Jangan ditinggal ulama, jangan dilincau ulama. Situ madahakan rukun wudu enam, anu kitabnya mana? No, ni kitabnya nah, baca nyawa sorangan. Unda kada bisa baca bungul ai. Nah, bacakan. Arkanul wudu sittatun. Rukun wudu ada enam perkara. Pertama, beniat. Ya, kaya itu kalo ada di kitab. Hadisnya innamal a'mal binniyat. Ulama tu pasti bawa hadis. Kedua, membasuh muha. Katiga, membasuh tangan. Sunat kanan bedahulu, hanyar kiri mun ada tangannya. Bujur jua, mun kadada tangannya napa nang dibasuh? Menyapu sebagian kapala nang di atas. Kepala lintuhut nang disapu. Mbah tu pang batis sampai buku lali, sunat sampai telur batis. Makruh sampai lintuhut, haram sampai tampaha. Baapa jua babuka aurat buduh. Oh, kisik, kisik, maka di batang banyu, acil di subarang pulang. Asik batatapas, inya buudu sampai ka paha sini, bacawatan aja buudu. Ya Rasulullah. Hah? Sah aja pang wudunya, tapi ada gawian haram bacawat tu pang, tabuka aurat, wudunya sah aja. Nah, jadi napa? Niat, basuh muha, basuh tangan, nyapu sebagian kepala, batis, tertib, bujur-bujur. Muha bedahulu, hanyar tangan, imbah tangan kepala, imbah kepala batis, kada boleh batis bedahulu. Hanyar muha, imbah tu hanyar talinga, hanyar tangan. Lalu betakun, talinga pang guru jar. Tinggal jar nang guru. Kada kawa menatak ulun guru ai lawan talinga ulun jar. Maksud tinggal tu biar kada dibasapu nih talinga nih, soh aja buudu. Oh, jadi biarnya kada basasapuan talinga guru, soh lah. Soh aja, cuma sunat disapu. Oh, mintu kah guru jar. Hanyar aja ulun tahu. Nyawa hanyar aja turun jar guru. Urang sudah satahunan pangajian, nyawa hanyar turun. Kada mudah. Nang sudah belajar nih lah, mun kada diulangi bisa kada ingat lagi. Kada nyaman-nyamannya mengikuti ilmu. Asal tajwid tu di kapala, wahini hilang. Hilang. Bingung nih, ikhfa kah, izhar kah, idgham kah? Hiih, kenapa nya kada dilancari? Nah, mudah-mudahan berkat kita mahaul malam ini, beliau tadi sudah dibacakan manakibnya. Beliau ulama, beliau orang ahli ma'rifat. Tapi perjuangan beliau ke sana kemari mencari ilmu, ke sana kemari mencari guru. Guna apa? Sugih lawan ilmu. Sugih lawan ilmu. Nah, kita faktanya jangankan ulama, mahagai ilmu aja lagi tapi ada. Apalagi jadi ulama. Akhirnya maaf, tuntutan kada kawa beindah. Masjid banyak, lalu siapa nang jadi hatib? Coba pikirakan pakai otak. Fakta di lapangan nang menuntut ilmu sedikit, tentunya nang jadi tuan guru sedikit. Nah, sekarang masigit bebanyak, nang jadi hatib siapa? Pikirakan. Maka kada suah pengumuman-pengumuman. Jumahat perai. Kadada. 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 Main terus. Akhirnya, iya. Nang kada alim jadi hatib, lalu menyampaiakan macam-macam ilmu nang disampaiakan. Dauh di masigit suruhnya hancur. Kada boleh bedauh ya. Dauh kada boleh, makanya terbang tadi tuh. Mulai bahari dah masigit tuh bedauh. Terbang nih halus. Dauh itu kan kawa diguringi. Itu dauh tuh. Oh, gonol. Wah, guring ada subuh situ orang becatuk. Jamin tekipek tuh, Bang. Karena nakalan anak muda guring dam dauh. Ada gagampangan. Rasulullah datang ke Madinah, nang mukul terbangnya bebinian. Nah, no, tang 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 tang. Saking apa? Gembira. Kada gagampangan, mahadangi udah beberapa hari, beberapa waktu menunggu nih. Rasulullah babila datang, Rasulullah babila datang. Ada pina urang lewat, iya sakun ngitu. Sekalinya lain. Uma kaya apa hati penuh dengan menunggu, himung, macam-macam bakacamuk. Cungullah Rasulullah dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Wah, kada gagampangan ayang datang. Kada gagampangan sidin nih, kada usah pian bayangakan, laki pian tulak sabulan bagawi, mbah tu datang, oh, bagarak alam semesta. Kada usah nang ngalih-ngalih membayangakan tuh. Ya kalo, nang laki nang datang ni jua sudah nah. Musyahadahnya fokus banar jua sudah. Lebih lagi kehebatannya orang Madinah waktu itu. Napa? Tala'al badru alaina. Lihat, beliau diumpamakan bulan purnama. Artinya, pujian orang Madinah kepada Rasul. Ayo, kaya bulan purnama kada gagampangan, sumbernya kehidupan bulan. Matahari sumbernya kehidupan. Ayo ikam. Bah, jaka kada bematahari kadap dunia. Bahari itu kan ketahuan matahari itu beguna. Bah, lampu takada, lilin takada. Ayo. Nang ada palingan rokok, bat nyamuk, nang pina bacahaya. Nih, lampu ni dada. Jauh lalu nang paling muncul pertama lilin. Lampu. Mbah tu napa? Strongkeng. Lampu tembok, nang kada lawas kebakaran gitu. Nang hanyar-hanyar ni banar ya datang PLN. Diumpamakan Rasul matahari. Wah. Diumpamakan Rasul bulan. Tang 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 uma. Disambut Nabi dengan penuh kegembiraan. Beterbang aja pang pinanya. Nah, wahini ada nang maharamakan terbang, bingung jua pang aku lah. Bingung. Jakanya mau bepanderan, nah ni kitabnya nah nang membulihakan terbang, situ kitabnya apa? Kita kada usah bakalahi, kitab aja adu. Kitab baadu insya Allah kada bakalahi. Bujuran, andak kita maandak kitab, inya maandak kitab. Nah, liatakan bakalahi kada? Kada mungkin. Amun kita nang bapander, inya nang bapander, bakalahi hujungnya. Nah, situ kitabnya nang madahakan kada boleh beterbang, napa? Namun ulun setuju, kalau bemaulid beterbangan jangan. Tolong jangan. Mun cagar beterbangan, ada nang di atas pucuk kena tagana, ada nang sangkut di atas pucuk, beterbangan. Jadi tukang maulid ini sisa sesoronganan lagi kecian, nang lainnya beterbangan tadi pang. Tarabang maksudnya nih. Jawaban Syed Ahmad Zaini Dahlan, muftinya Makkah, bahwa memukul terbang ketika kasidah dibaca hukumnya sunat. Hah? Apalagi sudah. Ayo. Keluaran buhan terbang, kayaknya membawa panci. Asal bunyinya bagus ha, tapi repot jua. Tang, teng, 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 uma. Ya Allah, raminya. Ular aja keluar. Lu itu hati-hatilah duduk di higa pagar tuh, nah, lihat. Hati. Burumahan panas. Bingung ular, ada manusia banyak di atas. Bejijingok aja kalu ai. Kada, kada, ni kada kasap kada lah. Ini anu aja, anu kalu kaitu nah. Kalu, kasian pian. Tapi insya Allah jangan takutan. Bila ada ular, jangan bagarak. Kenapa? Inya bakal takajut. Kenapa? Pian datunya. Nah, dalam selawar pian tu datunya ular. Mbahnya melihat, "Astagfirullah," jarnya. Ada datu. Ujar pawang ular, apabila ular maigut, mamatuk, gisangakan ampun lalakian lah. Gisangakan ja. Karena ini datunya wisa. Berapa banyak bebinian bangkak dapatnya. Ini datunya wisa. Nang sakit, ular mamatuk belakang, kemana menggisang? Kada sampai, paksa ai minjam ampun kawan. Sini nah setumat gisangakan. Maka kawan ni menolongi sudah kasian, ara disambatnya. Halusnya ampun nyawa jar. Kawan sudah menolongi, ara dihapak disambatnya. Halusnya ampun nyawa jar. Bungul banar jar nang kawan, jaka tahu nang kada menolongi tadi. Iya kah? Jadi pukul terbang. Pernikahan ujar Nabi di masigit bakumpul. Pukul terbang. Kasidah dibaca, bahwa urang nikah tu kadada pang sedih. Himung, gembira. Nah, jadi mudah-mudahan ulun hanya memberi semangat dan mendoakan mudahan kita jangan kehilangan ilmu dan jangan anu malas untuk menuntut ilmu. Kita sudah banyak kehilangan ulama, sekarang kita malaslah menuntut ilmu. Kemana kita kena betakun? Ulama matian sudah. Kadada lagi nang guru-guru, muhadisin hilang, mufassirin hilang. Han. Kita ni napa da anu banar ai, kadada napa jurang akar, rotan pun jadi. Kaya kita-kita ni, oh, urang bahari tu alim besar, ahli tasawuf, bujur tasawuf, ahli fikih, bujur fikih, ahli, kita ni napa da cacabutan. Kita ni napa cacabutan, mana hapalan kada tapi ada jua. Dahanu qul ya ayyuhal kafirun kita putar-puntal. Gugup. Maka munnya kaini terus beturun, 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 masya Allah. Takutnya kena jahil banyak. Akhirnya ya nang mimpin tahlil tu, la ilaha illallah, pina bujur aja pang pamulaan tuh. La ilaha illallah, la ilaha, Laila. Di tengah jalan la ilaha illallah berubah jadi Laila. Ini kada sadar jua, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nang bini penyangitan penyemburuan. Laila mana pulang jar nang bini. Nah. Ya. Jadi hasilnya kita disuruh menuntut ilmu. Ini benteng kita. Kalau ini sudah mulai kurang kita minati, tunggu kehancuran Islam. Terus bila sudah nuntut ilmu, jadi ulama, ulama ada di mana-mana, penuntut ilmu banyak dan selalu menuntut ilmu, walaupun kada jadi ulama tidak masalah, yang penting ilmu ada di dada, ada di dalam diri, ada dalam kehidupan. Dalam satu rumah punya ilmu, dalam rumah yang sebelah punya ilmu, semua punya ilmu. Lalu ibadahnya pun paling kada bujur. Ada tadi manakib kita mendangar dan manakib-manakib orang saleh yang lain. Mereka bukan bujur lagi, banyak beribadat. Kada bujur lagi lawan banyak-banyaknya. Ada nang 3 hari hatam Quran. Ada kita 3 hari hatam jua membalik ke Jepang nah. Ada nang semalaman bahari itu manakibnya sahatam Quran. Sayyidina Utsman ibni Affan. Ayo. Mereka bukan bujur lagi, banyak bisi ibadat. Kita, ya Rasulullah. Wahini jangan pekerjaan akhirat, pekerjaan dunia aja tabangkalai gara-gara HP. Asik mirik acan nah, HP di tangan. Aturan mirik acan setengah jam tuntung, 3 jam kada sing tuntungan. Basasahutan WA. Nah. Aturnya setengah jam tuntung mirik acan gara-gara WA. Wadam asli. Nah, ada 3 jam kada tuntung mirik acan. Jangankan akhirat, dunia aja terganggu. Kada gagampangan. Di WC aja nah bahap. Parak subuh, biar, biar, asal sembahyang ja dulu. Kenapa? Nang ngaran kita urang bungul. Biar ja kada usah baayatan sembahyang tu, imbah waladhdallin amin rukuk. Ya, surahnya napa kada hafal lagi. Qul ya kada tapuntal, inna a'taina kada hafal. Suah jua sakali mambaca, melatih, mencoba. Qul ya ayyuhal kafirun, kada batamu di lakum. Wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidun ma abadtum, wala antum. Jadi inya ni mahapal asa bingung jua sajam sudah, wala ana abidun ma, babila tuntungnya inya berarti luput bacaan nih. Jadi jar nang di belakang anaknya aja inya sekolah TK Al-Quran. Lakum dinukum bahai. Jadi jar nang abah, lakum dinukum nakai. Pulang. Naik ke sini aja lah ulun. Minta ampun lah, minta ridha lawan tuan rumah. Jua kalau ada kesalahan, kehilapan ulun, salah pandir, terutama lawan kampung-kampung di sini, ulun niat ceramah di sini satu mengabulakan hajat, nang kedua memberi semangat. Jangan kada menuntut ilmu, jangan kita kehilangan ilmu, karena bila ilmu sudah kadada dalam kehidupan kita di kampung kita, kita kemasukan yang kada-kada dan akan hancur Islam di rumah kita, di kampung kita, karena kejahilan merajalela. Mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Sebagai kutipan sederhana dari Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat, beliau pernah berkata, "Sepengetahuan aku, tidak ada pangkat yang tinggi, tidak ada pangkat yang hebat setelah pangkat nabi dan rasul selain pangkat ulama." Mari kita kejar pangkat itu. Mari kita usahakan pangkat itu. Tidak ada pangkat setelah nabi dan rasul yang lebih tinggi selain pangkatnya ulama. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Innama yakhsyallaha min ibadihi al ulama. Wallahu a'lam bissawab, wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.